Mayoria di e kandidatonan ku pasa na Miss Teen Mundial ta usa e eksperensha aki komo trampolin pa despues nan por sigui na un Grand Slam. Pues mi ta bisa ta un oportunidat di oro ku nos ta bay brinda Marjely i tambe futuro representantenan di Boneiru pa usa e eksperensia aki na Miss Teen Mundial komo un trampolin pa asina ke nan por sigui desaroyá den e mundu di modelo internashonal òf tambe Miss. Ok, boso lo por sigui Marjely riba tur plataforma di Fundashon Biata, riba Facebook Bonaire International Art and Talent Academy òf riba Instagram biata punt foundation òf miss punt teen Boneiru. Tambe boso por follow Marjely riba su su Facebook page personal i tambe su Instagram page Marjely Doran. I banda di esaki boso por subi tur plataforma di Miss Teen Mundial pa asina ki like i tambe share i comment bou di tur potret ku nan subi di Marjely pa asina aki nos por sigurá un tòp den e 12 semifinalistanan. E transmishon di Miss Teen Mundial lo ta 30 di yüli próksimo via kanal di YouTube di Francisco Cortez i tambe Facebook page di Miss Teen Mundial. Mi ke yama danki na tur tur persona ku a kere den e proyekto aki, na TCB i tambe na mayornan di Marjely i tambe na Fundashon Biata i tur tur sobrá ku maske kon chikitu boso por a pensa boso kontribushon por tabata. Danki pa aportá na e proyekto aki, pasobra sigur sigur den futuro esaki lo tin benefisio pa nos kada un aki na Boneiru.